Louez Yahweh, célébrez Yahweh, car il est infiniment bon, et sa miséricorde s'étend d'âge en âge, éternellement. Qui pourra raconter les prodiges de Yahweh? Qui pourra publier toute sa gloire et rendre grâce pour ses louanges infinies? Heureux ceux qui se tiennent dans sa loi, qui, en tout temps, pratiquent avec fidélité la justice. Yahweh, souviens-toi de moi dans ta bienveillance pour ton peuple et accorde-moi ton secours. Que je voie la félicité de tes élus, que je m'épanouisse dans la joie de ton peuple et que je partage l'honneur de ton héritage. Nous avons péché comme nos ancêtres avant nous. Nous avons commis l'injustice et fait ce qui est mal. Nos pères en Égypte n'ont pas prêté attention à tes miracles. Ils n'ont pas gardé en mémoire l'abondance de tes grâces. Rebelles, ils se sont dressés près de la mer Rouge. Pourtant, Yahweh les sauva pour la gloire de son nom, révélant ainsi sa majesté puissante. Il commanda à la mer Rouge de se retirer, et elle s'assécha. Il les fit traverser les profondeurs comme un désert. Il les arracha à la mer de ceux qui les haïssent, les délivra de la poigne de l'ennemi. Les eaux engloutirent leurs oppresseurs, pas un seul ne survécut. Alors ils crurent à sa parole et chantèrent ses louanges. Mais ils oublièrent bientôt ses œuvres, sans attendre l'accomplissement de ses desseins. Dans le désert, la convoitise les saisit, et dans la solitude, ils mirent Yahweh à l'épreuve. Il leur donna ce qu'ils réclamaient, mais en même temps leurs corps furent frappés d'un mal insidieux. Ils s'élevèrent contre Moïse dans le camp et contre Aaron, le saint choisi par Yahweh. La terre s'ouvrit alors et engloutit Dathan, ensevelissant toute la troupe d'Abiram. Un feu embrasa leur assemblée, et la flamme consuma les méchants. À Horeb, ils façonnèrent un veau et se prosternèrent devant une statue de métal fondu. Ils échangèrent leur gloire contre l'image d'un bœuf, une bête qui se nourrit d'herbe. Ils oublièrent Yahweh leur sauveur, celui qui avait accompli de grandes choses en Égypte. Des prodiges dans le pays de Cham, des merveilles au milieu de la mer Rouge. Il parla de les anéantir, mais Moïse, son élu, se dressa dans la brèche pour détourner sa colère et éviter leur destruction. Ils méprisèrent la terre promise et ne crurent pas la parole de Yahweh. Dans leur tente, ils murmurèrent et refusèrent d'écouter sa voix. Et Yahweh leva la main pour jurer qu'il les ferait périr dans le désert, qu'il disperserait leur descendance parmi les nations et les éparpillerait au milieu des terres étrangères. Ils s'allièrent à Baal-Péor, participant aux sacrifices offerts aux morts. Par leurs actions, ils provoquèrent la colère de Yahweh, et une plaie éclata dans leur assemblée. Alors Phiné se leva pour intervenir, et la plaie fut stoppée. Cet acte fut compté pour lui comme justice à travers les âges, pour toujours. Ils irritèrent Yahweh près des eaux de Mériba, et à cause d'eux, Moïse subit un châtiment, car ils troublèrent son esprit, le poussant à des paroles imprudentes. Ils ne détruisirent pas les peuples que Yahweh leur avait ordonné d'exterminer, mais se mélangèrent aux nations et apprirent leurs pratiques. Ils se prosternèrent devant leurs idoles, qui devinrent pour eux un piège. Ils sacrifièrent leurs fils et leurs filles aux démons, versant le sang innocent, celui de leurs propres enfants, qu'ils immolèrent aux idoles de Canaan, et la terre fut souillée par ces meurtres. Ils se souillèrent par leurs œuvres et se prostituèrent par leurs actions. Alors la colère de Yahweh s'enflamma contre son peuple, et il prit en horreur son héritage. Il les livra aux mains des nations. Leurs oppresseurs régnèrent sur eux. Leurs ennemis les tyrannisèrent, les humiliant sur leurs joues. Yahweh les délivra maintes fois, mais ils se rebellèrent encore et encore, trouvant le malheur dans leur propre iniquité. Pourtant, il vit leur détresse et entendit leurs cris de supplication. Il se souvint de son alliance en leur faveur et eut compassion d'eux, suscitant la pitié chez eux qui les tenait captifs. Sauve-nous, Yahweh, notre Dieu, et rassemble-nous des nations, afin que nous célébrions ton saint nom et que nous trouvions notre gloire à te louer. Béni soit Yahweh, le Dieu d'Israël,
d'éternité en éternité. Que tout le peuple dise Amen. Loué Yahweh.